Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Arkanot Rohingya ókkolor hók mari gorédde híin tahákik goittó diya foribó hoiyé insáni hókkor dhaáiye. Rohingya ókkolor hélaf militari ottisar solat asé ehóno. Duní torfóttu cánti saár hoi riport diyé Arkanor mocora komicone. Militariye mastor ókkolor gór fura diyé, bazai der Rohingya ókkolore. Militarir ottisaror cíkar boinné dé maiyafuainde dabai dorhás goijjé MSF ottu. Arkanot solodde Rohingyar uore zulum bon goríbolla duniyar kuna kuna asé dé Rohingya ókkolore ozerani abas tulibar aros. Rohingyar fotó tulibolla góilto sailde Amerikar fotografar ekzonore góilto node Bormat. Bidecór hóboror surhí. Turki Pakistanor fúañijja giri baijjé hoiyé President Erdogan-e. Mitt Romneyre State Secretary banaibálla báfer Donald Trump-e. Donald Trump bút fonor baade hamottú estefa diyé Amerikar intelligence member ekzon. Hóboror kúlasa. Arkanot Rohingya ókkolor foittó ekkán hók mari ódde híinore tahákik goríbolla insáni hókkor dhaáiye dé hóboror ejensi ókkolore góilto dibolla insáni hókkor dhaáiye Bormare aros goijjé. Insáni hókkor dhaáiye Oktoboror 22 tarík, Nobemboror 3 tarík adde 10 taríkka setelaitottu fotó tulíl dé héçe tinnánottu aró bicí farat 430cánor uore gór fura diyé dé lot faiyé bóli gelde hailla niyolaiyé dé riportot leikké. Gelde foóru Bura Cíkda farat aró ek mottó militari ókkol sai farar maiyafuaindóre ottisar goijjé dé zana giyé. Ekí thaimot oinno oinno fara ókkolotó gereftar gorá, mara dóra zari accíl bóli hoiyé. Bura Cíkda farat militari operecon solaiyé dé híbat gurafua ekzon mara zai, aró tinzon gáil óiye bóli hoiyé. Ekí thaimot 300 maiyafuaindóre ek zagat dola gorí, híntu kessú maiyafuaindóre bezzoti goijjé bóliyó hoiyé. Furan UN chief Mister Kofi Annanor tole banaiyé dé Arkanor mocora komitir membar ókkol gelde 15 taríkka ekkaf zai duní somajor murobbi ókkol loi dola óiye dé héçe duní torfóttu cánti saádde lot faiyé bóli tarár ahéri riportot mazé leikké. Ehón bicí zoruri óilde mocora komitir manúic ókkolottu Mongdo Busidongot duk fadde Rohingya ókkolor hálot tahákik gorónnan. Lekin hefazoti entezamor bazá di tará Mongdo Busidong zonot kensel goijjé. Gelde hailla házinna 7 bazé Mongdo Merullat mastor ókkol táke dé gór ekkánot Mogor fuain adde militari ókkol oin dórai di Rohingya ókkolor bazáibolla plan goijjíl. Arkanor parliamentottú tahákik goróiya dhaái uggúa elakat foóñiccé dé ottót hádesa yián gorái Rohingya ókkolore bodnami gorí militari adde hítara sáñti ókkole gorédde zulumore zafaibolla plan goijjé dé bóli elakar manúic ekzone hoiyé. Tahákik goríbolla giyé dé dhaái híbiye duní torfor manúic loi dola óiye bóli hoiyé. Gelde macór 9 taríkor badolóti Mongdot bicí maiyafuain ókkol militarir ottisaror cíkar boinné dé hítarattú dabai goríbolla honó rasta nái dé híanolla hítara MSF ottú dabailla aros goijjé. Maiyafuaindór izzot lut goráre militari ekkán hátiyar hísafe estemal gorér. Maiyafuain ókkol ottisaror cíkar ói baade sehétor hálot bicí nazuk ói giyé goi bóli farattú hoiyé. Barkúla asé dé Rohingyar báiyain ókkolé yó decór maa-bóindor izzotoré sóoli nofaillé homaz kom hámil noó dé héndilla dabai foóñsai dibolla ottisaror cíkar boinné dé hítara boddac gorí nofari hoór. Arkanot asé dé hátiyar sára mozolum Rohingya ókkolor hélaf Bormar militariye ottisar zulum bon nogorédde híanolla dec bidecór kuna kuna asé dé Rohingya ókkolottu Bormar hókumote zulum gorá bon gorá foijjonto ze honó torikaloi abas tulónnan foittó ekzon Rohingyalla hók boinné. Demonstration gorí abas tulíbo dé héçe bútore homaz kom. Ek nombor, Arkanot zulum gorá zolti bon gorón. Dui nombor, hánar racén foóñsaibar rasta kúli don. Tin nombor, duniyar midiya ókkol zai fare fán rasta gorí don adde. Sair nombor, zulúm goijjé dé adde gorédde híinoré azadir sáte tahakik gorí fare fán investigation team banaibar dabi gorón bóli gelda hailla Arvisionor managing director Muhammod Nure boyanot mazé hoiyé. Duniyar dostur, honó ekkán jinis hámicálla no táke. Uggúa gura fua hámica gura no táke, uggúa boro manúic hámica boro manúic no táke. Uggúa dhoóñr hámica dhoóñr no táke. Gurattú dhoóñr, dhoóñrottú bura, burattú hótom duniyaittú. Hétolla duniyar circle ore buzíyore, musibotor uore tákiyore, itminanor sáte, istikraror sáte, soboror sáte ze hammán gora foribó añáráttu, yián ki buli hoilé, añára zeénne niki decór baár kule asé manúic iín beggúnottú miliyóre decór bútore asé de iínoré fottí ekkán jinis support goríbolla, fottí ekkán jinis kiyólla, baár kule asé de híin óiye de hítarar ummid Allah baade, baár kule aiyé de híin óiye de hítarar sahara Allah baade. Hétolla añára zodi zeénne baár kule asé hítara infiradi tor uore, ijtimai tor uore, tarar uore zodi modot gorí no zaidde óile, ibá óiye de mododor hóde ibar honódin koza nái. Modot zodi añára zodi ehón zodi gorí no zaidde óile, añára zindegi bór nize kúde tíyaibolla añáráttu ar muúmikká añára tíyai fariyum de híyanor añáráttu honó ummid uddá dahá no zar. Aiyó añára kissú jinis endilla buzíyore sai, ziyánor zoriya añára zeénne niki baár kule asé, ítara hondilla hondilla modot gorí faijjum. Baár kule zedún duniyar mazé hon añárar Rohingya ókkol asé, ítarar uore zeénne niki zimmadari bone. Onoráttu UN or dorza baijjai báñgi felon sa, onoráttu oinno oinno decór hókumotor dorza baijjai báñgi felon sa. Kiyólla? Nizor báiyaindóre furai der de tolla, nizottú nizor mosjidore furai der, nizor górore furai der, nizor báiyaindóre, nizor bóinaindóre, gura gura masum baicca ókkolore furai di félar, kissúre fanir mazé dhali di félar. Añáráttu gúm no tákon sa, baár kule asé de híinottú. Híinottú hámica jinis yiánor uore diyan rakon sa, decór bútore asé de añárar báiyaindóre hondilla gorí zulum gorér, añárar uore ki, tarar uore ki foroz bone. Zeduggún Rohingya báiyain baár kule asé híinor uore hokkán añára solution báffi de héçe bútore ekkán diyan solution onorar hoi. Number 1, ehón zedún Rohingya duniyar mazé asé, fottí decór mazé, Malaysiar mazé asé, Thailandot asé, Saudi Arabot asé, héndilla Americat asé. Añára global demonstration, global strike, global hunger strike, bout dina torika asé, añáráttu duniyar uore abas tulíbolla, duniyare mojbur gorí félaibolla, añára Rohingyare zulum gorédde híinore tarar hanor mazé foóñsibolla. Ar foóñsaiyore taráttu modot loibolla, añára global strike organize goríbolla kucíc gorí, zeduggún Rohingya baár kule asé miliyore. Global hunger strike ók, global strike ók, honó uggúa torika loiyore ekku dine zedún duniyar mazé Bormar embassy asé, zedún duniyar mazé fottí zagar mazé UN or office asé, ítarar dorza baijjaiyore báñgi félo, ítarar dorza baijjai, etún foijjonto baijjai, zetún foijjonto tará abas no de. Añára demand ki ki rakí faijjum buli hoilé, añáráttu humanitarian aid lager, decór bútore añáráttu dabai ocúd lager, decór bútore báiyaindólla hána lager, ze báiyaindór niki gór furi giyé goi, tarare tambu ya gór keéngorí ore bana diyum, añárar humanitarian aid keéngorí foóñsaiyum, yiánolla añára tarare demand gorí. Héndilla international media re keéngorí goilto dibo, take duniyare dahái faribán, hoddúr foijjonto zulum añárar uore soledde. International investigation keéngorí ore defeça faijjum, hondilla hondilla gorí zulum goijjé de, hoduggún maiyafuaindóre rape goijjé de, hoduggún maincór gór furai di felaiyé de, hoduggún maincóre háñsa felaiyé, hótom gorí felaiyé de. Investigation gorí e Bormar hókum zalemore keéngorí añára court foijjonto loi zai faijjum. Héndilla UN or torfóttu endilla musibot inor mazé peacekeeping force lage, zentarattú niki connection hín asé, zentarattú niki ham hín asé, zentara niki organization hín ore sine, ítara dorza baijjaiyore báñgi fela foribo, añárar báiyaindóre, bóinaindóre mari felar. Añára zodi dorza hín no baijjai de óile, añárar báiyaindóre mari de hín zodi añára dorza no baijjai de óile, tara hono aiyóre añárar dorza no baijjaibo goi. Tara hono aiyóre fusár no loibo goi, tuáñrattú ki lager de? Añárattú goru añárar ibá zettór mazé fúñçot baijje, añárattú duniyar dorza baijjaiyore, in bola zuri demand in rakíyore in lonnán añárar foroz bone, Rohingyar foroz bone. Héndilla zeduggún manúic añára baár kule así, ítara keéngorí ore hár uggúa maincé nizor fara zeénne niki furi giyé goi, inore maincóre tosolli di, wafes diyore, añára tuáñrar gór bani diyum, añára tuáñralla zeddúr modot gorí fari, eddúr modot gorí, tuáñra nizor fara dá zo goi. Arkanor mozlum Rohingya ókkolor dukkór fotóre tulí duniyaré dahóiya Amerikar fotográfar ekzonoré gelda hailla Rengunor eyarportottú goilto no de bóli híbiye AFP riportaroré hoiyé. Zibáye yar age dokumentari banai bokcíc hásil goijjíl de asé. Fotográfar híbare Rengunor eyarportottú niyolto no de de híyan imigrecone cíkar goijjé, lekin kiyólla niyolto no de de híyan zahér no goré. Bidecór hóbor. Turkir president Pakistánot dui dinolla soforot aiccé dé híbat dui decór mazé fúañijjagiri aró bicí baijjé bóli gelde hailla Turkir presidente hoiyé. Ar Pakistánor hókumot adde am maincé híbare meémandari goijjé dé híinor cúkuriya yó zanaiyé. Pakistánot sófor fúrai baade aró uggúa oficiyal mocuwaralla Turkir president Uzbekistánot foóñiccé. 2012t Republican Partyttú president ólla tíailde Mitt Romneyre State Secretary banaibólla American nuwa president Donald Trumpe báfer bóli gelde hailla reporter ókkolóre hoiyé. State Secretary banaibar babote Donald Trumpe Mister Romney loi mocuwara goijjé dé yó asé. Amerikar nuwa president Donald Trumpe bút fai hoek din baade Amerikar intelligence or director James e hamottú niyoli zaibar estefa diyé. Estefa dorhásore gelde hailla házinna tuli diyé, ziyánot Mister James bicí kúci dé híyano zahér goijjé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.